Tó wá se hwɛ xɔ́ntɔn, mǐ dó gbe nú mi bó dó gbe nú mi káká. Racine Africa TV mitɔn ɔ́, mi mɛ e nyí mɛ bó yí wǎn nú nǔwiwa élɔ́ sín kpínkpɔ́n é ɔ́, mǐ dó kú tɔn nú mi, bó ná lɛ́ byɔ́ mi ɖɔ mì jlé mi ní ma gɔn ma kpɔ́n gbeɖé ó, ɖó nǔnywɛ́ ɔ́, é ɖo akpá ɖokpó xwé ǎ. Ényí a se mɛ ɖě ɔ́ tɔn ɔ́, bó sɔ́ towe d'é jí ɔ́, kó yi a nǎ sɔ́ dó ɖɔ nǔɖé ná. Mǐ ko lɛ́ lɛ́ kɔ wá lě e mǐ ko nɔ ba gbɔn é ɖɔhun, bɔ tó wá se hwɛ xɔ́ntɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ tɛ́nkpɔ́n lobo yi dó fɛn hɔnkpá, lobo dín, bó ná yi nǎjínɔ mǐtɔn gɔ́n bó ná dó dɔ n'i. Nɛ̌ mi fɔ́n gbɔn nú mi? Mǐ fɔ́n ganjí. Mi ɖo ganjí nú mì a? Mǐ dó kpɛ́, mǐ dó kpɛ́, mǐ fɔ́n égbé bó ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ ɔ́, mǐ dó kpɛ́ nú Aklúnɔ e fɔ́n mǐ ɔ́. Ɖaxó ɔ́ ka nɛ́. Mǐ hɛn mǐ ná tunwun nyǐkɔ mitɔn a? È nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Náni. Nyǐkɔ ce ɖésú wɛ nyí Tani Momoví Jiji wɛ nú mì. Makpómojíví Jiji. Bɔ asú ce sín nyǐkɔ nɔ nyí Fáyɔmí. Bɔ nyǐkɔ kpɛví ɔ́ nɔ nyí Charlotte. Mɛ e ka tunwun mì lɛ́ɛ ɔ́, Náni sín nyǐkɔ wɛ yi aga nú mì kpɛɖé. Náni wɛ è nɔ ylɔ́ ɖɔ wɛ nɔ víví nú mi. Éo, é ka ná cɛ nú mi. Mi dín ɔ́, mǐ ná yi akpá wegɔ́ ɔ́ gɔ́n lobo ná yi Taxɔví, mi lɛ́ ɖɔ a. Kwɛ́dídó ɖaxó wɛ. Énɛ́, mi hɛn ɔ́, mǐ ná tunwun nyǐkɔ mitɔn a? È nɔ ylɔ́ nɔví mitɔn ɖɔ Emile Amadji. Énɛ́, mɛ yí wǎn nú mi lɛ́ɛ ɔ́ nɔ ylɔ́ ɖɔ PVP. PVP. É ka ná cɛ nú mi ɖó nǔ wɛ, nǔgbó wɛ, hweɖélɛ́nu nú a tíin bɔ ayi ɔ́ nɔ jɛ nǔ ba jí gbɔn aɖisí bó nɔ ba gbɔn amyɔ. A ka mɔ ɖɔxámɛtɔ́ bó mɔ mɛ e ná xo hwihwɛ we ɔ́, bó ka mɔ nǔkplɔ́nmɛtɔ́ bónú è kplɔ́n nǔ we ɔ́, ayi ɔ́ mɛ nɔ fá kpɛɖé. Xó élɔ́ ná sɔ́ dó agun wɛ mǐ ɖe ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ nǔ ɖěbǔ wɛ mi jló, lobo ba bónú mǐ ná kplɔ́n nǔ mi d'é wú, alǒ mǐ ná sɔ́ ayi mitɔn dó nǔɖé nǔɖé jí ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ 97 65 15 00. Ényí mi wlán nǔɖěbǔ sɛ́ dó mǐ ɔ́, gbɔn Racine Africa TV jí ɔ́, xó ɖěbǔ ɖe ɔ́, énɛ́ ɔ́, mǐ ná tɛ́nkpɔ́n bó dó gǎn, bɔ mi lɔ ná nyí sisetɔ́, lobo ka ná nyí ayihɛndónǔwútɔ́ bó ná zé dó wa azɔ̌ ná. Wǔvɛ́ ɖé se wɛ un ka ɖe. Wǔvɛ́ se wɛ un ɖe ɔ́, un tunwun ɖɔ mì jlé un sɔ́ xó élɔ́ zé xwlé mi ɔ́, mi ná ná mì nǔnywɛ́ d'é wú, lobo ná kplɔ́n nǔ mì d'é wú tawun. Ɖó asi ce ɔ́, nyɛ kpó é kpó ɔ́, mǐ da mǐɖée lě séé, bɔ nǎ ɖe wǎnyíyí ce xlɛ́ ɛ ɔ́, un kplá ɛ bó yi dó alɔkɛ́ alɔ n'i ɖo sinsɛn nukɔntɔn e wá yi ɔ́ jí, bɔ mi tunwun bɔ é nyí katolíki ɔ́ mɛ wɛ mǐ yi dó alɔkɛ́ alɔ n'i ɖe bó xlɛ́ ɛ ɖɔ wǎn ɖě un yí n'i ɔ́, nǎ yí n'i sín zǎnzǎn káká sɔ́ yi dó gbadanu. Mǐ wá ɖo fínɛ́ káká é ɔ́, mi wá tunwun ɖɔ mì jlélé vǐ lɛ́ɛ ɔ́, é bɛ́ bǐ sésé bɔ yě jɛ sinsɛn mɛ yi jí. Étɛ́ ka ɖo jijɛ wɛ? Un ka nyí mɛɖé bɔ un nɔ jɛ tagba ǎ. Un kan xó ce byɔ́ ǎ, un sɔ́ nukún bó dó ɖo nǔ kpɔ́n ná wɛ. Un sɔ́ nukún bó dó ɖo nǔ kpɔ́n ná wɛ é ɔ́, yě jɛ sinsɛn mɛ yi jí ɔ́, é ɖésú ɔ́ wá jɛ dɔ̌n yi jí bɔ amǐsa nyɛ kpó é kpó nɔ yi zǎnzǎn lě, abǐ hweɖěbǔnu ɔ́, mǐ ná sɔ́ nǔ bó yi bɔ énɛ́ ɔ́, mǐ nyí kpɔ́n d'é wú é ɔ́, élɔ́ ɔ́ sɔ́ nɔ kplá mì bónú mǐ ná nɔ yi amǐsa, mǐ nɔ yi jɛ nukɔn yě ǎ, bɔ élɔ́ ɔ́ jɛ sinsɛn ɔ́ mɛ yi jí. Mɛ̌ ka dó aca élɔ́ xá mì? Nɛ̌ gbɔn nǔ ka nyí mɔ̌ a jí ɔ́? Ayi ce ɖo nǔ ɖɔ nú mì wɛ káká bɔ gbe ɖokpó ɔ́, un wá ɖi sa bo yi xɔ tɔn mɛ é ɔ́, un wá yi mɔ nǔ e ɖe xlɛ́ ɖɔ asi ce ɔ́, è ɖu jɛ n'i ɖo sinsɛn ɔ́ mɛ ɔ́, é wɛ è nɔ ylɔ́ ɖɔ livret. Bó wá mɔ yɛ e è wlí n'i gbe e gbe è lɛ wǔ, è ɖu jɛ n'i é ɔ́, yɛ énɛ́ lɛ́ɛ un wá mɔ ɖo távo tɔn jí ɖo xɔ tɔn mɛ. Amlɔ ko víví káká bɔ dlɔ̌ ɖ'é mɛ lě a? É hɛn hǔn nú mì kpɛɖé. Un wá jɛ awɔntín hwlɛ́n yi jǐ ɔ́, mɛ e ɖo yǐ se mɛ lɛ́ɛ, asú kpó asi kpó ɖokpó wɛ dó alɔ ɛ, bɔ é dó nyí nǔ mɔ̌kɔtɔn blótɔ́, bɔ vǐ lɛ́ɛ lɔ ɔ́ bǐ xwedó e. Fí e mǐ ɖe ɖo fí é ɔ́, mǐ ko ɖó xwe 30 jɛ jí ɖo asú kpó asi kpó sín ali jí. Hǔn nǔ énɛ́ ɔ́, é hɛn hǔn nú mì káká bɔ un tunwun fí ɖě un ná sɔ́ dó é ǎ. Mɛ ɖě jɛ́n ko nɔ xo hwihwɛ mɛ sín, mɛ ɖě jɛ́n nɔ kplɔ́n nǔ mɛ sín, mɛ ɖě jɛ́n ko nɔ xlɛ́ ali ɖé ɖé mɛ sín. Hǔn, un jló ná dɔn xó ɔ́ sɔ́ yi fí e nǎ dɔn yi é ɔ́, hɛ̌nnu mɛ nǎ dɔn yi, ɖó wǎn yíyí nú asi ce sɔ mɔ̌. Un dɔn xó ɔ́ sɔ́ yi hɛ̌nnu mɛ din ɔ́, é ná bló tagba, bó ná lɛ́ bló nǔ ɖěvo, bó ná lɛ́ dɔn xó ɖěvo ɖěvo lɛ́ɛ wá, bɔ un sɔ́ xa ji bó dɔn yi hɛ̌nnu mɛ ǎ. Hǔn nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é nyí nǔɖé bó hɛn hǔn nú mì tawun. Asi ce ɔ́ ja tíntɔ́n gbé din ɔ́, é nɔ tɔ́n sín ahwan byɔ́ gbe mì. Ɖ'ayǐ ɔ́, é ka nyí mɔ̌ ǎ. É xwe fí ɖé ɔ́, é ná ɖɔ nú we. É byɔ́ ɖɔ nuvo ɔ́, élɔ́ ɔ́, é nɔ nɔ kplá ɛ, bɔ mǐ nɔ yi, bɔ è nɔ mɔ asú kpó asi kpó mǐtɔn tawun. Hǔn, un wá ɖo nǔ ɔ́ kpɔ́n wɛ káká é ɔ́, é jɛ xá ɖɔ mì célélé má sɛkpɔ́ ɛ lobo kan xó byɔ́ ɛ ɖɔ étɛ́wútu wɛ a ɖe afɔ mɔ̌hunkɔtɔn? Bɔ a ka xweyǐgbe nǔ mɔ̌hunkɔtɔn bló gbé ɔ́, a ka sɔ́ ɖɔ xó ɖě nú mì ǎ. Gbegbe un ɖɔ mɔ̌ é, o cá xóxó, é tántán dó jǐ bó zé ɖɛ̌ dó yí ná, bó ɖɔ mì kún ná se, mì kún ná mɔ ó. Zun ɖé sɔ́ kpo ɖo gbɛ mɛ fí, bɔ un gɔn ma se kpódó tó ce kpó ǎ. Ée é bló mɔ̌ nú mì é ɔ́, nǎ gbɔ tɔn ɔ́, é ɖɔ fí e mì nɔ gan mɛ jɛ, ɖo sinsɛn mɛ mì nyɛ kpó émí kpó ɖe sín ali jí ɔ́, ɖě kpé, ɖě mì jɛ jló kokolo, lo wɛ mì mɔ nǔgbó ɔ́ ɖíe, lobo zun fan é ɖíe. Vǐ ɖokpó ɖokpó atɔ́ɔ́n wɛ é ji nú mì sín, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Vǐ énɛ́ lɛ́ɛ, mi kpɔ́n xwe e ko ɖo yě jí ɔ́, ɖó mǐ ko bló xwe 30 jɛ jí ɖo asú kpó asi kpó sín ali jí. Xwlékpɔ́n nɔ wá nú mɛ mɔ̌ a? Nǔ kanbyɔ́ wɛ un ɖe. Mi kplɔ́n nǔ mì bó. Un ba ɖɔ mì célélé afɔ tɛ́ wɛ un ka sixú ɖe ɖo nǔ élɔ́ tɛ́ntin, xwlékpɔ́n élɔ́ tɛ́ntin, tɛ́nkpɔ́n élɔ́ tɛ́ntin ɔ́, afɔ tɛ́ wɛ un ka hɛn ɔ́ nǎ sixú ɖe? Mɛ ce lɛ́ɛ mi, é wɛ un ɖɔ má sɔ́ xwlé mi bónú mi ɖó nǔnywɛ́ ɖé ɔ́, mi ná ná mì. Ná ni. Ɔxɔ a? Énɛ́. Ná ni. Ɖó nyɔ̌nu wɛ nú we, ɖó nyɔ̌nu wɛ, nyɔ̌nu fífá wɛ mǐ nyí, bɔ fífá wɛ mǐ ka ɖó ná hɛn gbɔn xwé gbe ɔ́, nǔ e mǐ ka lɛ́ wá dó sin énɛ́. Oo, má jló ná ɖɔ nú we ɖɔ jí mɛ ɖé, nyɔ̌nu ɖo asúxwé káká káká, é nɔ jɛ ganxixo ɖé mɛ ɖo fínɛ́. É nɔ jɛ ganxixo ɖé mɛ ɖo fínɛ́, bɔ nǔɖé nɔ wá bó nɔ wá nyí tagba ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Tagba abǐ xwlékpɔ́n wɛ abǐ tɛ́nkpɔ́n? Nǎ ɖɔ xwlékpɔ́n, xwlékpɔ́n wɛ nɔ dɔn tagba wá o. Xwlékpɔ́n wɛ nɔ dɔn tagba wá. Énɛ́. Xwlékpɔ́n ɔ́ ka ɖo tɛnmɛ tɛnmɛ tɛnmɛ. Mɔ̌ wɛ. Xwlékpɔ́n yědɛɛ tɔn é gbɔn sinsɛn sín ali jí. Énɛ́. Xwlékpɔ́n é ɖo ékɔ ékɔ. Tɛ́nkpɔ́n énɛ́ ɔ́, dǎwe ɔ́ ɖó ná ɖó suúlu ɔ́ bǐ. É ná ɖó suúlu ɔ́ bǐ sésésésésé. Nǔgbó tɔn. É má nyí mɔ̌ ǎ, hwɛndo ɔ́ ná gba. É ko gba din ǎ é? É gba ǎ. Ganxixo ɖé nɔ ɖe ɖo bɔ nyɔ̌nu lɛ́ɛ ɔ́, ɖě yě ɖo asúxwé káká bó tɛ sí tó nú asú yětɔn káká, ní gan ɔ́ xo lě ɔ́, é cí ɖɔ ɖě mɛ e mɔ nukúnnú jɛ nǔ ɔ́ mɛ ɔ́, yě nɔ tínmɛ ɖɔ jí mɛ ɖé, é cí ɖɔ changement ɖé nɔ ɖo wá, é nɔ wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin bɔ súnnu ɔ́, asi ɔ́ sɔ́ ná se súnnu ɔ́ tɔn ǎ, súnnu ɔ́ tɔn lɔ ɔ́ sɔ́ ná se asi ɔ́ tɔn ǎ, bɔ nǔ e ná nyí nǔ bó klán yě bǐ ɔ́, é nɔ wá jínjɔ́n tɛn ɔ́ mɛ bɔ è ma zé ayi dó bɔ dó mɛɖé wú, bó ma byɔ́ gbigbɔ mɛ nǔgbó nǔgbó ǎ, nǔ bǐ nɔ gblé. Ɖó ná ylɔ́ mɛ nyǐkɔ ǎ. Nǎ ɖɔ xwe 5 ɖíe wá yi gúdo ɔ́, é jɛ dó mɛ ce vívɛ́ vívɛ́ jí, bɔ fí e è nɔ yi ɔ́, katolíka e è nɔ yi ɔ́, nyɔ̌nu ɔ́ cí te vawun ɔ́, é yi byɔ́ fí ɖěvo, ná ylɔ́ nyǐkɔ ɖo plateau ǎ. É syɛ́n káká bɔ vǐ lɛ́ɛ ɖo azɔn jɛ wɛ ɔ́, é lɛ́ zé vǐ ɖě ɖo lanmɛ jɛ wɛ ɔ́, bó lɛ́ zé yi fínɛ́ ɖɔ è nǎ mɔ azɔn gbɔ nú vǐ ɔ́. Bó ɖo wlɛnwín lɛ́ɛ bǐ bló wɛ bɔ súnnu ɔ́ ná dó wá yi dɔ̌n, bɔ è nǎ dó wlí alɔ ɖo dɔ̌n, bɔ súnnu glegbenu nɔ ɖo avǐ ya wɛ lě hohoho ɖɔ asi ɖokpó wɛ un da. É xomɛ wɛ un ji vǐ ce lɛ́ɛ bǐ ɖe. Nɛ̌ é ka ná jɛ lě hwenu din ɖě zǎn ko ɖo kú din bɔ vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ ko ɖo vǐ ji wɛ ɔ́, bɔ nǔ mɔ̌ ná wá jɛ a jí, bɔ mǐ nɔ ɖɔ jɛ mɛ. Mǐdɛɛ lɛ́ dó wǔtu tɔn, mǐ nɔ ɖo xó ɖɔ n'i wɛ, bó nɔ ɖo fífá ɛ wɛ, bó nɔ ɖo xó ɖɔ n'i wɛ. Éyá é ná yi mɔ padre lě, bɔ è nǎ ɖɔ éeǒ, é ɖo dɔ̌n, ma sɔ́ sɛ́ kwɛ́ dó ó, ma sɔ́ kɛ nu ó, ma yi ó, bó ɖ'é wú mɔ̌ dɛ̌dɛ̌ káká égbé din ɔ́, éeǒ, nǔ bǐ jɛ tɔn tɔn mɛ. É fá bǐ bó fá bó fá bó fá bó fá. É lɛ́ kɔ bǐ, nyɔ̌nu ɔ́ lɛ́ kɔ bǐ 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 bɔ lě e é ko nɔ ɖ'ayǐ ɔ́, yě lɛ́ vɔ́ lɛ́ kɔ jɛ lě e é ko ɖe ɖ'ayǐ ɔ́. Bɔ é fá bɔ é ɖu fá nu a? É fá có fá ɖu fá nu ǎ mɛ. Nǔ e ɖɔ nú é ɖe, é syɛ́n káká bɔ éeǒ, é vɛ́ wǔ dín. Avǐ kpowun a? É ka nyí xwe ɖokpó xwe we ǎ mɛ. Nǔ énɛ́ ɔ́ bló xwe we bó lɛ́ lán, bɔ xwe atɔngɔ́ mɛ ɔ́, fífá wá byɔ́ mɛ. Xwe ɛnɛgɔ́ mɛ ɔ́, é cí wada bǐ bɔ din ɔ́, ah, je t'aime, tu m'aimes wɛ mɛ. Ton pied, mon pied bɔ è jló ná wlí alɔ. Bɔ un ɖɔ nǎ ɖu marraine nú yě ní yě wlí alɔ énɛ́ ɔ́. Abǐ? Ɛɛ, nǎ ɖu marraine nú yě. Xwékpɔ́n tó wá hwɛ̌, é tó wá alɔwlíwlí ná wá. Bɔ Mawu ka bló bɔ súnnu ɔ́ mɔ mɛ dó éɖée wú, bɔ yě gɛn ɛ bó ɖɔ jɛ mɛ. Zan ɖé yi ɔ́, zan ɖé ná wá. Zan ɖé yi ɔ́, zan ɖé ná wá. Asú ɖokpónɔ asi ɖokpónɔ wɛ mɛ. É ka vɛ́ wǔ. Étɛ́ ɖíe ɖɔ mi ɖe? É vɛ́ wǔ dín dǎwe. Ani a mɔ mɛxó ɖo avǐ ya wɛ ɔ́. Nǔ e nyɛ ná ɖɔ ɖo xó énɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́, ganxixo ɖé nɔ wá wá ɖo couple lɛ́ɛ mɛ. Mi tɛ víví káká káká gbɔn ɖěbǔ ɔ́, nǔɖé nɔ wá ɖo fínɛ́. Un ma tɛ tunwun ɖě nǎ sixú ylɔ́ nyǐkɔ tɔn gbɔn. Xwlɛ́kpɔ́n. Xwlɛ́kpɔ́n wɛ. Abǐ tɛ́nkpɔ́n. Épreuve. Épreuve ɔ́ nɔ wá bó nɔ jínjɔ́n ayǐ tawun. É sixú gbɔn nyɔ̌nu ɖěvo jí wɛ ɖo tagbadónú mɛ ɖo xwé gbe ɔ́, abǐ é tíin wunmɛ wunmɛ. Dǎwe ɔ́ ní xo kú lɔ bǐ. É má nyí é yi sinsɛn mɛ wɛ a? Má nyí Jezu ɔ́ jɛ́n ylɔ́ yě ɖe ɖo dɔ̌n a? Bɔ katolíki ɔ́ ɖésú ɔ́, Jezu jɛ́n ylɔ́ yě ɖe ǎ é? Mawu ɔ́ ɖokpó ɔ́ jɛ́n ylɔ́ yě ɖe ǎ é? Donc ní bó é cí ɖɔ nyɔ̌nu ɔ́, ganxixo ɖé nɔ ɖe nú mǐ mɛ nyɔ̌nu lɛ́ɛ bɔ mǐ nɔ ba nǔ e yovó ylɔ́ ɖɔ liberté. Liberté nɛ́. É wú ná. C'est dans la tête, ta mɛ wɛ, tagló mɛ wɛ bɔ é nɔ ba ɖɔ a nǔ ɖe jló mì ɔ́ nǎ bló. Nǎ jɛ jló kókó dada. Asú kpó asi kpó a? Un ɖɔ wǎnyíyí ɔ́ sɔ́ ɖ'é mɛ ǎ wɛ zɔ́n bɔ é cí mɔ̌ a? É nyí hwɛ tɔn ǎ. É ná ɖɔ 47e année ɖíe bló un ɖe ɖo asúxwé, 48. Gan ɔ́ nɔ wá wɛ un ɖɔ nú we. É xá nyi lɔ kpɔ́n. Bɔ súnnu ɔ́ ɖó ná yi kú lɔ bǐ bó ɖó suúlu. A xweyǐgbe a, yi bo wá se a? A xweyǐgbe a, yi bo wá se a? Ní fí e nǔgbó ɖe ɔ́, fí e nǔgbó ɖe ɔ́, o, é lín káká è nɔ wá mɔ fí e nǔgbó ɖe ɔ́. A ɖo xó ce se wɛ a? Ɛhɛn, bóyá gǎn ɖě ɖo fínɛ́ ɖo dɔ̌n bɔ è zé e gǎn ɔ́ bɔ é ná ɛ valeur ɖé, é ná ɛ importance ɖé, bɔ é lɔ mɔ ɖɔ émí ɖo gbɛtɔ́ mɛ, émí lɔ nyí nǔɖé, bóyá énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ bǐ wɛ ɖo fúflú e hwɛ̌ ɔ́, é tunwun ǎ. È nǐ ná nukɔn ɛ kpɛɖé, bó jó e dó, bó xo kúlu bǐ, bó má tɛ ɖɔ jlɛ ó, bó ka ɖo yɛhwe xa wɛ mɔ̌hunkɔtɔn, bó ɖo nu blá wɛ, bó ɖo yɛhwe xa wɛ, bó byɔ́ Mawu ɖɔ Yɛsinsɛn ní wa azɔ̌ ɖo gbɛzán tɔn mɛ, ní dó mɔ nukúnnú, bó dó dɛ̌dɛ̌ ɔ́, é ná lɛ́ kɔ wá. Mɛ lɛ́ xo ama jí. Mo kú dó xó. Dó gbe nú dadá mǐtɔn ná nɛ́. Alɛ sɔ́ ní kú dó xó. É ɖɔ xó ɖé zaan ɖé din bɔ nǎ lɛ́ wá xó ɔ́ jí wɛ nyí ɖɔ sinsɛn ɖokpó ɔ́, Jezu lɔ wɛ mǐ ɖe dɛ̌n. Bɔ é ná yi dɔ̌n. Nǔ ɖokpó ɖe hwenu mɛ wɛ mɔ ɖɔ communication, è nɔ ɖɔ xó ɖo yěɖée lɛ́ɛ mɛ ǎ. Xó ma ɖɔ ɖo mɛɖé mɛ hwedó ɔ́, é wɛ. Asú ɖokpónɔ asi ɖokpónɔ wɛ yě nyí. C'est que è nɔ ɖɔ xó ɖo yěɖée lɛ́ɛ mɛ ǎ. Xó ɖɔ ɖo yěɖée lɛ́ɛ mɛ ɔ́, é hwedó. É wɛ yá dɔn nǔ énɛ́ lɛ́ɛ wá. Même nú asi ɔ́ tɛ ba ná yi côté dɔ̌n. Yě ɖo mɔ̌ ɖ'ayǐ ǎ mɛ. Un tunwun. Ɖěe afɔ ɔ́ gɛ́dɛ́gɛ́dɛ́ wá jɛ byɔ̌byɔ́ mɛ jí ɔ́, é wɛ ma sɔ́ vo bó ɖɔ xó ɖó mɛ ɖě ɔ́ sì yí gbe ǎ, ma sɔ́ vo bó ɖɔ xó nú asú tɔn ɔ́, é wá jɛ jijɛ jí. É sì yí gbe ǎ. Nǔ e exemple ɖě ná ɔ́, súnnu gbɛ́ bó gbɛ́ bó gbɛ́ bó gbɛ́ bɔ é mɔ nǔ ɖě, sinsɛn ɖě mɛ é byɔ́ sín nǔ ɔ́, é nɔ hɛn bǐ gúdú bó nɔ hɛn bǐ gúdú bó nɔ ɖɔ jlɛ́ bɔ tagba. É wɛ zɔ́n hǔn. Donc nyɔ̌nu ɔ́ ɖo fínɛ́ din ɔ́, é yí fín bló wɛ hǔn. É tló asú émítɔn kún ná ná émí gbe gbeɖé ó, bó ka fín bló. Énɛ́ ɔ́ ko wlí alɔ. Énɛ́ ɔ́ ɖě ka fín bló ɔ́, fí e nyɛ ka mɔ ɖɔ yě mɛ nyí sinsɛngán ɖo dɔ̌n lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, yě ka byɔ́ bó ka byɔ́ ɖɔ é ná mɔ asú tɔn có byɔ́ nǔ ɔ́ mɛ ǎ cé? Ɖó è tunwun ɖɔ asú kpó asi kpó sín xó wɛ. Wɛ bló din, má sin wɛ dó ta. Sin wɛ dó ta. Bó jɛ dɔ̌n yi jí. Mi mɔ a, énɛ́ din ɔ́ lɛ́ vɔ́ kpɔ́n te hú é jɛ bǒ wá dó glɔ́ n'i din. É jɛ bǒ wá dó glɔ́. Gbɔn nɛ́. Jezu ɖokpó ylɔ́ wɛ yě ɖe ɖo katolíki mɛ. Ɖokpó ylɔ́ wɛ jɛ́n lɛ́ vɔ́ ɖe sinsɛn mɛ ɖě. Nǔ ɖokpó ɖě nyɔ̌nu ma bló ǎ wɛ nyí ɖɔ é byɔ́ gbe asú tɔn ǎ. Asú ɔ́ wɛ ná ɖɔ oui hwɛ̌. É wɛ zɔ́n bɔ un ɖɔ jlé que xó ma ɖɔ dó mɛ ɖé gbe mɛ ɔ́, é hwedó. Mi ka ba fínɛ́ ɔ́, zǎngbetɔ́ ɖě sɔ́ fɛ́n ca wɛ. Nú súnnu ma ko ɖo nǔ wlu wa ɖo toxo mɛ wɛ ǎ. Ewo, súnnu ɖo nǔ wlu wa wɛ ná si sɔ́ xó élɔ́ ɖó wǔvɛ́ ɔ́ se wɛ é ɖe, é ɖo wǔvɛ́ se wɛ dín bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn si yí jɛ ǎ ɖó ɖě kpó asi tɔn kpó ɖe. É ɖɔ un ɖɔ ɛzán kpɔ́n d'é wú wɛ yě nyí. Kpɔ́n d'é wú wɛ yě nyí. Kpɔ́n d'é wú wɛ yě nyí. É xweyǐgbe fí ɖé ɔ́, é mɔ nú súnnu ɔ́ vo lě bó ma yi tɔ́n ǎ, é ná kplá ɛ yi. Afɔzinzɔn wɛ a, yě ná zɔn, axi mɛ wɛ a, fí bǐ yě ɖo yiyi wɛ. É si bló mɔ̌ n'i gbeɖé ǎ ɖɔhun wɛ zɔ́n bɔ súnnu ɔ́ hɛn ǎ, yovó ma ɖɔ xó wɛ, é supporter ǎ. É wɛ un ɖɔ è kún xó ma ɖɔ dó, é bɔ é hwedó. Bɔ mi ka ba fínɛ́ káká ɔ́. Nyɔ̌nu wɛ kplá xomɛ súnnu din sín. Mi ba ɖo fínɛ́ káká ɔ́, xɔ́ntɔn ɖé ɖo fínɛ́. É ɖɔ asú kpó asi kpó. Xɔ́ntɔn ɖé, nyɔ̌nu ɔ́ sín xɔ́ntɔn ɖé ɖo fínɛ́. Énɛ́, asú kpó asi kpó xɔ́ntɔn nyɔ̌nu tɔn énɛ́. Mi mɔ ɖɔ nyɔ̌nu lɛ́ɛ nɔ ɖɔ xó ɖo yěɖée lɛ́ɛ tɛ́ntin a? Mɔ̌ wɛ, mɔ̌ wɛ. Mi comprendre? Ganjí. Donc, mɛ bǐ ɔ́, fí e ka fá nú mɛ ɖokpó ɖokpó ɖé ba mɛ ɔ́ ɖe. C'est ça. Donc, mɛ ɖě tɔn hɛn ná ɖɔ jí a bó wá tante mǐtɔn kpɔ́n. Mi comprendre? Comme asú ɔ́ ko nɔ ko aba, asú ɔ́ nɔ ko zín gbe dó sinsɛn tɔn jí, é mɔ ɖɔ jí mì ɖɔ nú asú mítɔn jɛ nukɔn, é kún sixú gbe ó. Mi comprendre? Bɔ asú kpó asi kpó énɛ́ ɖě klɛ́ dɔn mɛ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, é hɛn ɔ́, nú è dɔn xó énɛ́ hwɛ nukɔn din, é hɛn ɔ́, è nǎ sa sɛ́n dó mɛ énɛ́ lɛ́ɛ sún. Ɖó cóbó ɖɔ a nǎ dɔn nyɔ̌nu ɖé byɔ́ nǔɖé mɛ ɔ́, asú tɔn jí wɛ a nǎ nɔ gbɔn hwɛ̌. É hɛn ɔ́, súnnu ɔ́ hɛn din, é hɛn ná ɖɔ que é ɖo tíntɔ́n xá asi mítɔn wɛ. Ganjí. Oui. Ganjí. É hɛn ná jɛ súnnu ɖě ɔ́ vɛ́ jí bá ɖi é ɖo tíntɔ́n xá asi mítɔn wɛ. Bɔ nǔ kpɛví énɛ́ ɔ́ ná hɛn ná dɔn. Tagba ná tɔn nǔ bǐ wá nú. Ényí zǐngídi nɔ mɛ ɖě tɔn nyí ɔ́, nǔ e ná ko jɛ ɖo nǔ ɔ́ mɛ káká tɔn jɛ fí ɔ́, é nyí xó sɔ́ dó agun wɛ mǐ ɖe ǎ. É sigǎn yi amǐsa hǔn, bó yi bló scandale ɖo dɔ̌n hǔn, bó yi dó avaja nǔɖé mɛ hǔn. Ganjí. Ɖó asú kpó asi kpó bɔ mi wlí alɔ nǔgbó nǔgbó ɔ́, mi ɖo miɖée sín acɛ glɔ́ wɛ sín. É ɖo asú tɔn sín acɛ glɔ́ wɛ sín. Sinsɛnnɔ ɖé ɖěbǔ ma ɖó droit bó ná lɛ yɛhwesin n'i. Asú tɔn mɛ vo nɛ́. Non, c'est pas normal. É dépend xó ɖě nǎwe ɔ́ ɖésú ɖɔ ɖo. Par exemple, nyɛ kpó nǎwe tɔn kpó din ɔ́, sinsɛn vovo mɛ mǐ ɖe. Mais sín hwenu ɖě mǐ wlí alɔ é ɔ́, é ɖe sinsɛn tɔn yi jí. Ɖó asú wɛ nyí ta. Mɔ̌ wɛ. Mi comprendre? Asú wɛ nyí ta, asú ɔ́ nǔ e kɔn é ɖɔ hwɛ ná yi ɔ́, é wɛ a nǎ yi. Sauf nú a ɖo côté ɖěvo bɔ ɖo fiançailles mɛ ɔ́, nyɔ̌nu ɖɔ a nú mǐ da mǐɖée ɔ́, nyɛ ná kpo ɖo côté tɔn yi wɛ mɛ. Bɔ mi ɖɔ bó comprendre, é wɛ zɔ́n ɖɔ compréhension hwedó, c'est que xó ma ɖɔ dó mɛ ɖé gbe mɛ ɔ́, é hwe ɖo mɛ we lɛ́ɛ tɛ́ntin. Kpódó hǎ ɖě mi ná mɔ ɖɔ nú súnnu kpó nyɔ̌nu kpó ɖo kpɔ́ bónú asi towe jɛ gbɛ ɖě lɛ́ɛ dó jí ɔ́, amɔ̌ nǔ e é ma nɔ bló ɖ'ayǐ ǎ, é ná jɛ bǐbló jí. Gbɛdídó ɔ́, mi ná ɖɔ gbɛdídó ɖésú ɖ'é mɛ. É wɛ zɔ́n bɔ súnnu ɖé lɛ́ɛ nɔ ba bónú asi yětɔn ní dó gbɛ ǎ. Kpɛɖé kpɔ́n. A wá ɔ́, bɔ fí e zé we ɖó wɛ a, ényí xɔ xá mɛ e ɖe ɔ́, é ɖó wá mɔ we ɖo xɔ towe mɛ. A gosín xɔ towe mɛ bó yi ɖo mɛ ɖěvo sín xɔ mɛ ǎ. Gbɛdídó wɛ ɖo énɛ́ lɛ́ɛ bǐ dɔn, bǐ zɔ́n nǎwe wɛ. Afɔ énɛ́ ɖě nǎwe ɔ́ ka ɖe din ɔ́, nǔtɛ́ zɔ́n súnnu ɔ́ wɛ é ɖe? Ɖó kpɔ́n d'é wú wɛ mi nyí, bɔ wǎnyíyí ɔ́ kpa azinkpo lobo jínjɔ́n. Ényí ɖɔ mì jlélé súnnu lɛ́ɛ ɖó asi ɖěvo ɖo fí ɖěvo ǎ, asú ɖokpónɔ asi ɖokpónɔ ɖě yě nyí ɔ́, ɖó é ɖe xlɛ́ bó ɖɔ mì jlélé, é ɖɔ sín do wɛ mì ko dó akpá n'i, bó ɖɔ mì kún ɖo asi ná da dó jǐ tɔn wɛ kpeɖé ó. É mɛ wɛ mì ɖe sín bó yi wlí alɔ xá ɛ, bó xlɛ́ wǎnyíyí ɖě mì ɖó ɔ́, gbe énɛ́ jí wɛ mì ɖe káká tɔn jɛ égbé. É bɛ́ vǐ lɛ́ɛ bǐ bó bɛ́ sɛ́ dó bɔ yě bǐ ɖo sinsɛn ɔ́ mɛ yi wɛ, bɔ yě sɔ́ nɔ yi sinsɛn e kpó émí kpó yi bó dó akpá ɖ'é mɛ ɔ́, yě sɔ́ nɔ yi ǎ. Bɔ mì ɖo nǔ ɔ́ kpɔ́n wɛ, mì ɖɔ kɔn ma. Nɛ̌ nǔ ka ná yi gbɔn mɔ̌ jí a? Nǎ gbɔ tɔn ɔ́, bó ná ɖó yovó ná ɖɔ mì ná ɖó preuve ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ mì jɛ mì wá yi mɔ nǔ lɛ́ɛ bǐ ɖo xɔ tɔn mɛ. Hǔn nǔ e ɖe ɔ́ jí wɛ mì zɔn, lobo ka wá yi gɔ̌n tɔn bó ɖɔ aan, nǎwe, nɛ̌ gbɔn? Étɛ́ wɛ dó we káká bɔ a ɖɔ ca xoxo, étɛ́ wɛ dó émí kpe nɛ́ gbe? Bɔ fí e ka ɖe fí din ɔ́, é ba bónú hɛ̌nnu ɔ́ ní yá wǔ se xó ɔ́, é ɖo é kpó émí kpó tɛ́ntin. Éyɛ́ ka ɖo afɔ ɔ́ ɖe wɛ bónú mɛ e wá xwé gbe ɔ́ wɛ a, nɔví mɛtɔn e wá xwé gbe ɔ́ a, ní mɔ nukúnnú jɛ mɛ ɖɔ émí kún sɔ́ ɖo ali ɖě ɔ́ jí ó. Súnnu ɔ́ ka ɖo wǔvɛ́ se wɛ PVP. É sɔgbe a? Mɛxó e ka ko nyí yě ɖó xwe 30 jɛ jí. Bɔ asú kpó asi kpó sín ali jí. Bó ɖo kpɔ́. É nyí dɔ̌nkpɛvú, ɖyɔ̌vǐ wɛ din ɔ́. É má si gbɛ́ asi énɛ́ ɔ́ nɛ́. É si gbɛ́ ǎ, káká bɔ é ɖó vǐ atɔ́ɔ́n. Nǔ e nyɛ ná byɔ́. PVP. Nú nyɔ̌nu ɔ́ má bɛ́ alɔ tɔn dó ami mɛ bó se xó e ɖɔ súnnu ɔ́ ɖe ǎ, é ɖo obligé bó ná yí vǐ dó nɛgbé. Papa, étɛ́ ná lɛ́ wa? É ná yí. Parce que é mɛ we lɛ́ɛ nɔ ko tɔ́n, bó ko húzú, mi mɔ ɖɔ é ɖo kpɔ́ káká é nɔ wá húzú xóxó. Wá húzú nɔví. Par exemple, nyɛ jɛ fí ɖé gbe din sín asi ce ɔ́, ɖagbe a, madame lo. Madame lo. Ɖiɖe mɛ lɛ́ɛ nɔ xweyǐgbe tomɛ bó nɔ wúsɔ ayǐ nɔ xweyǐgbe agɔ̌ jí bó nɔ kplá mɛ bó nyɛ si kplá gbeɖé ǎ. Un tɛ kplá yi fí ɖé un ɖɔ mɛ tí má tunwun mi ɖe ǎ. È nǎ tunwun mi jɛ́n wɛ. Nǔgbó wɛ. Ɖó è ko tunwun ɖɔ pépé certain ɔ́, asi tɔn kpó é kpó kaɖa wɛ. Bɔ un wá tɔ́n kpé sans éyɛ́ mɛ vɔ, un nɔ ɖo réponse ná káká bɔ agbɔ̌n nɔ kpé mì. Madame lo, ɖagbe a, é wá é, madame lo. Donc énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ɖo dǎwe ɔ́ sín wǔtu vɛ́, é ko tunwun ɖɔ é mɔ dǎwe ɔ́ fí ɖé ɔ́, é nɔ mɔ asi tɔn fí ɔ́, é mɔ asi tɔn fí ɖé ɔ́, é nɔ mɔ dǎwe ɔ́. Donc bɔ é wá klán mɔ̌, é nɔ vɛ́ wǔ. Ganxixo ɔ́ wɛ wá la. Din ɔ́, nǔ ɖokpó ɖě è nǎ bló é ɔ́, è nǎ blá nu bó xo ɖɛ. Nǔ ɖěbǔ gló Mawu ǎ. Nǔ ɖěbǔ gló Mawu ǎ. Súnnu ɔ́ ná blá nu bó xo ɖɛ. Parce que Mawu ko zé charge énɛ́ dó ta jí nú mɛ súnnu lɛ́ɛ. Bɔ fí e tagba ɖe ɔ́, súnnu wɛ ná bló tout possible bó hɛn fífá wá hwɛndo ɔ́ mɛ. Nǔ ɖěbǔ gló Mawu ǎ. Nǔ e ka bló káká bónú nyɔ̌nu ɔ́ gbɛ́, bó ɖɔ côté émítɔn fí e émí yi é jɛ́n émí ná nɔ ɔ́, è hɛn ɔ́, é ná lɛ́ vɔ́ jó e dó, bɔ compréhension ná lɛ́ vɔ́ ɖe. Ɖó é yi Jezu ɔ́ ylɔ́ jɛ́n è ɖe dɔ̌n, é ylɔ́ jɛ́n è lɛ́ ɖe dě. Ényí ɖɔ nǔwatɔ́xwé é jɛ zǎn jí bó jɛ nǔ fá kan jí bó jɛ nǔ lɛ́ bó jí ɔ́, mǐ hɛn mǐ ná ɖɔ éo, nǎ ɖo gbɛ bó mɔ ǎ. Mi comprendre a? Donc ɖě nyɛ mɔ. Nǎ ɖo gbɛ bó mɔ ǎ, wǔvɛ́ e se wɛ papa ɖe din ɔ́, é sɔ́ sixú xweyǐgbe asi ɖě dá gbé ǎ. Bɔ nǔɖuɖu tɔn wɛ a, nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ wɛ ko, nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ wɛ gbɔ gǎn din bɔ ɖě é jló mɛ gbɔn é nɔ zán mɛ gbɔn. É jlá mi kpɔ́n, é jlá hu i dó te wɛ hǔn. Mi ɖésú mɔ wǔvɛ́ ɖě mɛ mɛxó ɔ́ ɖe wɛ. É ɖo mɔ̌ cóbɔ é ɖɔ émí kún jló ná lɛ́ kplé to ó ta n'i ó. Nɛ̌ afɔ tɛ́ wɛ mi ná ɖe? Zǐnzán tɛ́ wɛ mi ná zán sɛ́ dó mɛ e lɛ́lɛ̌ dó yě lɛ́ɛ kɔn? Gbɔn vǐ lɛ́ɛ, vǐ lɛ́ɛ mi ko nyí mɛxó. Mi ɖésú mi kpɔ́n xwe e ɖó yě ɖe ɔ́, mi ɖésú mi kpɔ́n ɖɔ nǔgbó kplékpó ɔ́ wá, lo walɔ e zán nyɔ̌nu ɔ́ ɖe din ɔ́, papa ɔ́ ní kú bó yi wɛ a? Na, xó ɔ́ ɖo très simple. Gbɔn nɛ̌? Papa ní ylɔ́ vǐ lɛ́ɛ. Vǐ ce lɛ́ɛ, mi wá. Mi ylɔ́ nɔ mitɔn wá, mi jínjɔ́n ayǐ. Mi ná jínjɔ́n ayǐ bó ɖɔ xó. É ná fá bǐ, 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 bǐ. É ná fá ɖi tɔ. Bó ylɔ́ asi ɔ́, bó ylɔ́ vǐ ɔ́. Ɖó ní adǎn gbo we ɔ́, a nǎ húzú adǎn bó gbo adǎn ɔ́. Mɔ̌ wɛ a? Adǎn wɛ gbo dǎwe ɔ́. Tawun. É ɖó lɔ, é lɔ ɖó ná húzú adǎn bó lɛ́ vɔ́ gbo adǎn ɔ́, bɔ é ná ɖu ɖ'é jí. É ná ylɔ́ vǐ tɔn lɛ́ɛ bǐ sésé, bó ná ylɔ́ asi tɔn, bó ná ɖɔ n'i ɖɔ jí mɛ ɖé bɔ din ɔ́, ɖěe nǔ lě ka ɖo cící wɛ din ɔ́, é ka nyɔ́ a? Ní sinsɛn mɛ ɖě ɔ́ wɛ é jló ná yi ɔ́, ní ɖo yiyi wɛ bó, hwi lɔ bó yi katolíki towe bó gɔ́ nú ɖɛ. Wǔvɛ́ ganxixo ɔ́ Mawu zé, nǔɖé nɔ jɛ Mawu mɛ vo gbeɖé ǎ. Mǐ yí gbe. Ganxixo ɔ́, wǔvɛ́ sise ganxixo ɔ́ sín wǔvɛ́ sise wɛ wá n'i, bɔ é ɖó ná zin alɔ dó akɔ́n bó yí. É vɛ́ wǔ. Asú ɖokpó ná asi ɖokpó. Bǐbyɔ́ Mawu wɛ ɖɔ hwɛndo ɔ́ ní lɛ́ vɔ́ jínjɔ́n ayǐ. Yě zé zǐngídi d'é mɛ ɔ́, vǐ lɛ́ɛ bǐ ná xo. Yě si lɛ́ mɔ sɔ ɖɔ jí mɛ ɖé papa sín hwɛ jɔ, nǔ ka ko gblé. Jǐɖuɖu Mɛɖé mɛɖé jí ɖuɖu sín ganxixo nu wɛ wá nú dǎwe ɔ́. Nǔ ɖěbǔ sɔ́ ɖe bɔ è nǎ kplɔ́n ɛ hú ní ɖó suúlu ɔ́ bǐ. Fí e ɖe din nɛ́ ní si gbá, é si gbá si ǎ. Ní ɖó suúlu ɔ́ bǐ, ní é ɖó suúlu ɔ́, ní é mɔ mɛ, ní é ɖó xɔ́ntɔn abǐ é ɖó nɔví ɖé, bɔ nɔví ɔ́ si sɛ́ dó wǔtu tɔn, bó hwíhwɛ́ hun n'i, abǐ katolíka mɛ é nɔ yi ɔ́, é ná mɔ mon père, mɛxóxó, bɔ yě ná hwíhwɛ́ hun n'i, yě ná ɖɔ xó n'i, yě ná ná ɛ conseil, bɔ é ná tunwun ɖɔ gǎn zán ɖé yi ɔ́, zán ɖé ná wá. Ɖě é si gǎn bló gbɔn ɔ́ nɛ́. Ɖó nɛ̌ mǐ ma si ɖɔ din ɖɔ nyɔ̌nu ɔ́ forcé, è nǎ dó ɛ forcé ɖɔ ní wá bó wá dě nɛ́. Yovó ɖɔ elle est déjà cabrée. Donc é ko ɖo position tɔn jí ɖɔ émí tɔn jí jɛ́n ná gbódó. É ka ɖo kangúngún gbɔ̌gúngún ɔ́, kan ma wɛ ǎ. É nyɔ́ ǎ. Mɛɖaxó Amají Nani, nǔ ɖě un jló ná ɖɔ nú mi ɔ́ wɛ un ɖɔ mi tlélé, yǐ se wɛ mǐ ɖɔ. Fí e ka ɖo yǐ se yí ɖe wɛ é ɔ́, kplɔ́n yí wɛ ɖe ɖo dɔ̌n. Ényí ɖɔ mi jlé dɔ̌n wá yi a ɖe kpódó xwe mi ko bló ɖo mi ko nɔ kpɔ́ nú miɖée kpó ɔ́, é mɛ walɔ towe ná húzú bɔ hwɛ ná tɛ́nkpɔ́n káká bɔ nǔɖuɖu mɛ ɔ́ tɔn wɛ a? Ɖě a nɔ lɛ́ sɛn gbɔn ɖ'ayǐ ɔ́ ɖě ná lɛ́ jɛ ɖě jí wɛ a cé? Nǔɖuɖu tɔn sɔ, a ɖo nǔ sɔ́ nǔɖuɖu ɖa n'i wɛ ǎ. Ɖě e jló we gbɔn a nɔ tɔn gbɔn. A sɔ́ ɖo xó ɖě ɖɔ xá ɛ wɛ ǎ. A sɔ́ ɖo bo wlí n'i wɛ, a sɔ́ ɖo nǔ ɖěbǔ gbɔ. Sinsɛn wɛ. Sinsɛn wɛ. Sinsɛn ɖagbe ɔ́ mɛ wɛ bí ɔ́. Énɛ́ din ɔ́ kplɔ́n ɖětɛ́ yí wɛ é ɖe ɖo fínɛ́ din? Sinsɛn, é sí a mɔ ɖɔ sinsɛn élɔ́ ɖě e ɖɔ église tɛnmɛ tɛnmɛ wɛ ɖe. É wɛ un ɖɔ nú we ɖɔ jɛ mɛ ɖé. Lo din ɔ́ vǐ lɛ́ɛ ma mɔ nukúnnú ɖɔ jɛ mɛ ɖé. Nǔ e wa nɔ émítɔn ɖe din ɔ́ kún sɔgbe ó nɛ́. È ma mɔ ɖɔ è ko mɔ ǎ. Gan e mɛ é ná wá ya bɔ è nǎ mɔ ɔ́, ní súnnu ɔ́ ma ɖó ɖuɖéji ǎ, nǔ lɛ́ɛ bǐ ná gblé. A ɖo xó ce se wɛ a? É cí ɖɔ jɔxɔ nyanya ɖé wɛ ɖo nyinyi wɛ. Mi gbɛ́ ǎ, kplɔ́nkplɔ́n ná wá kpódó nǔ lɛ́ɛ kpó. Nǔ e kanbyɔ́ wɛ nyɛ ɖe din ɔ́ PVP. Fí e yí wɛ un ɖe ɔ́, fí ɖě ɔ́ nyɔ́ ǎ wɛ zɔ́n bɔ un wá yi fí ɖěvo bó ɖo kplɔ́n yí wɛ. Kplɔ́n ɖě yí wɛ un ɖe ɔ́ ɖó ná ɖe xlɛ́ ɖo hɛ̌nnu e mɛ wɛ un ɖe ɔ́ ǎ cé? Bɔ mɛ e ka nyí mɛ bó nyí xɔtín ɔ́, xwé ɔ́ sín xɔtín ɔ́, mi jó e dó bó bo wlí nú ǎ bó dó vɛ̌ n'i. Nǔtɛ́ mi jló ɖɔ ní wa gan xo e mɛ mǐ ɖe din ɔ́? Bɔ bo wlíwlí ɖě ǎ, nǔɖěbǔ ɖě ǎ. É sɔgbe ǎ kpódó xwe e mi ko bló, xwe e ɖo ta n'i ɔ́ kpódó. Ényí dɔ̌nkpɛvú ɖyɔ̌vǐ ɖé wɛ ɖo nǔ mɔ̌kɔtɔn bló ɔ́ bó ka wá éyɛ́ gɔ́n ɔ́, éyɛ́ mɛ nɔ énɛ́ din ɔ́, xó tɛ́ wɛ nǔkplɔ́n ɛ, nǔtɛ́ wɛ é ná kplɔ́n ɛ? Mɛ ná xo. Sinsɛn lɛ́ɛ ɖe hamɛ hamɛ. Mɔ̌ wɛ. Bɔ nyɛ ko nɔ ɖɔ xó ɖokpó tɛgbɛ, nú un yí Mawuxó bó ná ɖɔ tɛgbɛ nɔ ɖɔ que é kún nyí Bíblu wɛ mǐ ná zé dó agbada mɛ có nyí yisenɔ ó. Abi. Yisenɔ nyínyí wɛ nyí ɖɔ walɔ mɛtɔn, zǐnzán mɛtɔn, xóɖiɖɔ mɛtɔn. A ma tɛ hɛn Bíblu ɖo fí ɖé ǎ ɔ́, walɔ towe lɛ́ɛ, afɔɖiɖe towe, nǔwiwa towe lɛ́ɛ bǐ ɔ́, é ko ɖo wɛn ɖagbe lá wɛ. Bɔ gǔdo towe ɔ́, é ko ɖo kúnɖiɖe ɖagbe ná dó gǔdo towe wɛ. Mɛ sukpɔ́ ɖe égbé din bɔ asú yětɔn nɔ yi amǐsa ǎ, bɔ asi ɔ́ wɛ ɖo amǐsa mɛ. Bɔ walɔ yětɔn, é sɔn walɔ yětɔn wú bɔ asú ɔ́ ɖɔ mí kún ná ba amǐsa kpɔ́n gbeɖé ó. Bɔ nyɛ nɔ souvent ɔ́, yě mɛ nyɔ̌nu lɛ́ɛ sí jɛ́n è ko nɔ mɔ walɔ mɔ̌kɔtɔn ɖe. Nú asú towe ma ɖo amǐsa yi wɛ ǎ, bɔ hwɛ ba bɔ é ná bɛ́ amǐsa ɔ́, walɔ towe ɖó ná ɖyɔ́. A xwe gbe bɔ é ɖɔ hwɛ ní ma yi ó, a ɖó ná se. Bó ka ɖo ɖɛ xo wɛ, Mawu sɔ́ alɔ ayixa tɔn. É ɖésú wɛ ná ná gbe ɖɔ jí lé, nǎwe, bɔ a hɛn a yi. Mi comprendre a? Mais égbé ɖě mǐ nɔ wá mɔ ɖɔ jí lé, nyɔ̌nu ɖé lɛ́ɛ nɔ ɖɔ éo, hwɛ wɛ ji mì a, o kétékété, un ko ɖó xwe ná ɖó é, a sɔ́, é ɖó, ná ɖó mɛ kan nu sɔ mɔ̌ ǎ. É ɖó a ɖó xwe ɖé ɖo asúxwé, bó ná cí te kpowun bó ɖidó fí e jló we ǎ. A xwe gbe fí ɖé a ɖó ná byɔ́ gbe. A si, kúkú towe si kpó sɔ, asú towe kpo gbɛ ɔ́, é kpo ɖo gǎn, é kpo ɖo asú nú wɛ tɛgbɛ, bɔ a ɖó ná byɔ́ gbe cóbó ɖidó fí. Nú, par exemple, nú é xwe gbe amǐsa din bɔ un ɖe wɛ ɖo ali jí ɔ́ lo. Asúxwé ɔ́ ɖe o. Mɛ̌ ná ylɔ́? Asú wɛ ná ylɔ́. Donc, une fois ɖě asi ɖo hwɛndo mɛ é ɔ́, é ɖo asú ɔ́ glɔ́, bɔ fí ɖěbǔ ɖě xwe é ɔ́, é ɖó alɔ. Nú é wá yá bɔ asú ɔ́ ɖɔ mí kún sɛ́ dó fí ɖé ó, mí kún tunwun fí e yi ó, bó jó jɛ nyi kɔn mɛ, bɔ é ka bló accident bó ɖo agoniser bɔ è ɖó ná mɔ asú ɔ́, bɔ asú ɔ́ ɖó ná ná hun có bɔ é ɖɔ mí kún xwe gbe ó lo. È nǎ ɖɔ é gba gbɛtɔ́ ce. Donc, yisenɔ nyí mǐtɔn égbé tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ní ɖe go kpó bó hwɛ́n wǐn. Ɖó hweví ɖokpó wɛ ji we bó hɛn ɖě kpo lɛ́ɛ gblé. Éyɛ́ din ɔ́, é ɖo mɛ e kpo lɛ́ɛ hɛn gblé wɛ, bɔ mɛ ɖěvo lɛ́ɛ ná sɔ́ ali nɛ́ sɔ din a ɖɔ ná mɔ a ná se ǎ. Mɛ lě bló ɖo tomɛ fí ɔ́, ɖě nyí gbɛn ɖe. É ba bɔ asú tɔn ná wá xwedó e bó ná yi côté ɖě ɔ́, é zǐnzán ná wɛ ná zán ǎ. É bɛ́ dɔ̌n walɔ ná lɛ́ vɔ́ ɖyɔ́, bɔ mɛsinsɛn ɖo xɔsá ná lɛ́ vɔ́ ɖyɔ́, bɔ baba ná mɔ ɖɔ á, kplɔ́n tɛ́ yí asi ce ka ɖe ɖo dɔ̌n? É wɛ nɔ ɖɔ nú Mouvement des Femmes lɛ́ɛ ɖɔ, bɔ kplɔ́n tɛ́ mi kɔn nɔ wá ná nyɔ̌nu lɛ́ɛ ɖo dě bɔ souvent asú yětɔn lɛ́ɛ nɔ wá pínplɛ́n. É nyí ɖɔ sukpɔ́, agun sukpɔ́ ɖo mɛ, bɔ è ɖo ká ɖo Mouvement des Femmes bó nɔ wá kplɔ́n nǔ semaine ɔ́ mɛ. Mais ɖo zǐnzán ɖo xɔsá ɔ́, è nɔ mɔ ɖɔ nǔ e è nɔ wá kplɔ́n ɖo dě, è nɔ zán ɖěbǔ ǎ. È nɔ zán ɖěbǔ ǎ. Bɔ souvent mɛ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, goyíyí nɔ sukpɔ́ ɖo lan yětɔn mɛ. Mi mɔ nǎwe lěhunkɔtɔn din ɔ́, goyíyí ɔ́, é ko ɖo así tɔn ɖ'ayǐ. Bɔ é mɔ ɖɔ ɖěe papa ɔ́ jɛ kpikpo jí bó ma sɔ́ si, winnyá ma sɔ́ sukpɔ́ mɔ̌ ǎ ɔ́, goyíyí ɔ́, é fɔ́n. Bɔ é cí mɔ̌, nǔ mi ɖɔ wɛ, é cí mɔ̌ din ɔ́, mɛ e ka ɖo yědɛɛ kpɔ́n wɛ zé sɛ́ dó lɛ́ɛ ɔ́, nǔkplɔ́nmɛ tɛ́ kplɔ́n yě wɛ yě ɖe? Éeǒ, yě kplɔ́n mɛ nǔɖé ǎ mɛ. Bɔ fínɛ́ ɖésú ɔ́, gbɛtɔ́ lɛ́ɛ hɛn ná susɔ nú nyɔ̌nu ɖɔ é ɖó nǔɖé kpó mɛ agungán ɖě ɖo dɔ̌n kpó. É tɛ ɖo agungán. Yě wɛ nɔ zé ayixa énɛ́ ɔ́ dó xomɛ nú mɛ. Oui. Nukɔntɔ́ ɖě fínɛ́. Nukɔntɔ́ wɛ è nɔ ylɔ́ ɖɔ agungán. Mais peut-être walɔ ɖě zán é ɖe xwé gbe dě, peut-être agungán kɔn ma tunwun ɖě. É sí gɔn ma tunwun. Bɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ kɔn nɔ sɛn agungán lɛ́ɛ hú. Wǎ yi kpɔ́n é ɖo agungán sɛn ɖo amǐsa din. A ɖɔ Mawu tɔn. A ɖɔ que Mawu ɔ́ wɛ jɛ te. Mawu wɛ jɛ te n'i. Mawu ɔ́ wɛ jɛ te. Cérémonie ɖé bɔ vǐ lɛ́ɛ ɖo bo wlí mì ká bɔ un wá ylɔ́ bɔ nɔ, est-ce que a kɔn nɔ sɛn asú towe gbɔn mɔ̌ ɖo xwé gbe? É bɛ́ nǔkíko. Bɔ est-ce que nǔ e bló mì wɛ a ɖe fí din, est-ce que a nɔ bló mɔ̌ nú asú towe ɖo xwé gbe? É bɛ́ nǔkíko bɔ nɔ, mi mɛ ɖě nɔ créer problème nú nukɔntɔ́ lɛ́ɛ ɖe. C'est ça. Mi comprendre a? Hweɖélɛ́nu wɛ è nɔ wá zé nukɔntɔ́ lɛ́ɛ sɔ́ ɖó Mawu sín tɛnmɛ. Bɔ ɖo yě sɛn wɛ. Bɔ ɖo yě sɛn wɛ. Bɔ au lieu ɖě asú towe ɔ́, a ka ná sɛn ɖésú mɔ̌ ɖo xwé gbe ɔ́, é nɔ gló. Mais é ba káká ɔ́, zǎngbetɔ́ sɔ́ fɛ́n cɛ wɛ. Nǔɖé ɖo do fínɛ́. Zǎngbetɔ́ nǔgbó wɛ, mi mɔ xó e ɖo fí din a? Ényí dɔ̌nkpɛvú ɖyɔ̌vǐ wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ jeje wɛ ɖo yě jí, bɔ lě lě cí lě, lě lě cí lě. Hwi mɛ e ko nyí mɛxó ɔ́, è tɛ́ ayǐ hǔn, è tɛ́ fá hǔn, è tɛ́ ayǐ mɔ̌ è ɖɔ ɛ. Ganjí. È tɛ́ fá hǔn, è ní tɛ́ ayǐ. Bó kɔ ɖɔ lɔ ní gbɔjɛ́ kpɛɖé. Hwenu e hwɛ ko ɖo nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́ dó sin wɛ ɔ́, bónú súnnu ɔ́ nǔgbó wɛ sinsɛn ɖokpó ɔ́ mɛ, ayixa gblégblé hɛn ná wá xo tɔn mɛ ayǐ. Ahan, fí e è ɖe fínɛ́ din ɔ́, ní é glá káká káká bɔ glagla ɔ́ jɛ fí e ná jɛ ɔ́, é wɛ ɖɔ nú bɔ è jɛ nǔ kplɔ́n súnnu ɔ́ jí ɔ́, é vɔ hwɛndo ní ó gba nɛ́ mɛ. É gba kɛ́ɖɛ́ wɛ a? Nǔ gblégblé ɖěvo, ayixa gblégblé ɖěvo lɛ́ɛ ná byɔ́, wɛ nyanya ná byɔ́ wɛ ɔ́ mɛ ǎ. É jɛ mɔ̌, mɛ lɛ́ɛ ná kplɔ́n súnnu ɖɔ ní da asi ɖěvo. É nyí ɖě. Énɛ́ kɛ́ɖɛ́ wɛ a? É ka da asi ɖěvo ɔ́, é ná dó gǔdo vǐ lɛ́ɛ bǐ ɖó vǐ lɛ́ɛ xo dó nɔ yětɔn. É ɖe. Ní vǐ ɖé ɖo fínɛ́ bó lɛ́ kpo ɖo papa sín aide yí wɛ ɔ́, a mɔ ɖɔ vǐ énɛ́ ɔ́, é dó akpa vǐ énɛ́ ɔ́ wú nɛ́. Papa sín xomɛ ɔ́, é sɔ́ ná bló nǔɖé nú vǐ lɛ́ɛ ǎ. Éo. Donc, gbe ɖě nǎ ɖɔ xó dó mɛ, gbe ɖé mɛ è nǎ nɔ ɖɔ xó dó kpɔ́, é sɔ́ ná ɖe ǎ. Bɔ è nǎ dó gǔdo mɛɖée, bɔ é gba bó gba bó gba. Nǔɖé sɔ́ ɖo fínɛ́ bɔ è nǎ zé ǎ. Hǔn hɛ̌nnu énɛ́ ná yi káká, émí ka émí dó alɔ kɛ́ ɔ́, ɖě é nɔ ɖɔ gbɔn. Pour le meilleur, pour le pire. Non, pour le meilleur et contre le pire. Mǐ ná nɔ kpɔ́ dó kpɔ́, mǐ ɖo nú bɔ nǔ víví, nǔ ɖagbe hwenu ɔ́, mǐ ná nɔ kpɔ́. Nǔ nyanya ka wá ɔ́, mǐ ná nɔ kpɔ́ bó dó fun ahwan xá nǔ nyanya ɔ́. Ɖě ɖó ná nyí gbɔn ɔ́ nɛ́. Ɖě ɖó ná nyí gbɔn ɔ́ nɛ́. Mɔ din ɔ́. Éyɛ́ din ɔ́, é kpanta, é zé nɔ xó kpanta dó ná wɛ. Lobo ka lɛ́ ɖo. Mais bon, a mɔ é jɛ bó nɔ lɛ́ ɖo zunzun. Nɔ blá wǔ nú mì. É nɔ blá, súnnu lɛ́ɛ sín nɔ blá wǔ nú mì bɔ é nɔ blá wǔ nú mì bɔ ɖó é. Na mɛ nyɛ ka lɛ́ gbogbo wlá xí mɛ mɛ, c'est que c'est sûr que súnnu ɔ́ ɖo bǐbɛ́ mɛ ɔ́, é nɔ ba ná. Abǐ é kó nɔ gba acɛ nyɔ̌nu wú ɖ'ayǐ. Ényí ɖɔ xó ná ɖɔ ɖe. Ényí ɖɔ ɖó nyɔ̌nu sukpɔ́ ɖe bó nɔ wá rán nú súnnu lɛ́ɛ ɖo. Ényí mǐ ɖɔ ɖó wǔvɛ́ mɛ wɛ papa ɖe din ɔ́, ényí papa ko nyí gbɛtɔ́ mɔ̌hunkɔtɔn wɛ ɔ́, ɖě bló mɔ̌ mlá kɛ ya ní nɛ́. É ma ka ná zé xó wá bó ɖɔ é ɖo afɔ tɛ́ wɛ mi ná ɖe. Nǔkplɔ́nmɛ ɖé ɖe hǔn mi kplɔ́n mì bónú má mɔ te bó zán bónú hwɛndo ce ná fá. È ɖó parrain marraine. È ɖó parrain marraine. È ɖó parrain marraine ɖó ganjí wɛ. A bɔ ɖɔ é gbɛ́ hɛ̌nnu. É ko yi parrain marraine ɔ́ lɔ gɔ́n a? Ɖó afɔ e ɖe nyɔ̌nu ɔ́ ɖe ɔ́, é ba ɖɔ mì kpɔ́n ɛ kpɔ́n. É nyí winnyá n'i. Bɔ é ɖɔ mì kpɔ́n ɛ kpɔ́n. Émí kpɔ́n ɛ kpɔ́n ɖó ná ɖɔ ɖo xɔ mɛ bɔ é ɖo nyɔ̌nu ɔ́ ka ɖo ali ná wɛ bónú é kpɔ́n ɛ kpɔ́n ná mɔ jínjɔ́n ayǐ blá lɛ́ ɖɔ xó ǎ. É sɔ́ nǔɖuɖu ɖa n'i wɛ ǎ, sɔ́ ya ké n'i wɛ ǎ. Ɖó éyɛ́ mɔ ali tɔn bó mɔ, lo é wá mɔ hwlɛngán. Lo é wá mɔ hwlɛngán yi. Bɔ a mɔ hwlɛngán ɔ́, a nǎ mlá hwlɛ́n asú towe lɔ gán a? É ná hwlɛ́n gán. É ní ɖɔ nyɔ̌nu ɔ́ sín famille mɛ ɔ́, mɛ xóxó ɖě ná ɖo fínɛ́. É ko ba ná zé xó ɔ́ yi ǎ. Ɖó é zé xó ɔ́ yi fínɛ́ din ɔ́, éyɛ́ ɖésú sín mɛ lɛ́ɛ ná se. Mɛ é nyí hɛntɔ́nu se ɔ́, tagba ná wá. Ɖě ɔ́ lɔ se ɔ́, tagba ná wá. É ka ba tagba ɔ́ ɖěbǔ ǎ. É ba ɖɔ émí kpódó asi émítɔn kpó vǐ émítɔn lɛ́ɛ kpó bǐ ní ɖɔ bónú ní cí mɔ̌ nú émí. É jɛ mɔ̌ ɔ́, ɖu jɛ́n ná ɖu ɖo éɖée jí, bó ɖó suúlu. Ɖó ní é ma ba nú mɛɖé ní se xá ɛ ǎ. Bó ná nɔ xɔ nǔ ɖo hɔn tɔn, bó nɔ zé gannú, bó nɔ xɔ nǔ ɖo hɔn tɔn, bó nɔ wá xwé gbe. Nɛ̌ ná bló? Bɔ vǐ lɛ́ɛ. Bɔ é ka gɔn nǔɖuɖu kwɛ́ tɔn ná ǎ. Bɔ vǐ lɛ́ɛ ɖésú gbɛ́ nǔɖuɖu ɖa nú tɔ́ yětɔn. Vǐ lɛ́ɛ ɖě ko nyí mɛxó sín vǐ ɖé lɛ́ɛ ɖo fínɛ́ bó ɖo azɔ̌mɛ yi wɛ bó nɔ wá. Hǔn éyɛ́ wɛ ko nɔ bló ɖa, amɔ̌ nɔ, mi mɔ ɖɔ walɔ ɖé wɛ yě dó kplɔ́n yěɖée ná. Ɖu nǔ dó kpɔ́, è nǎ tɔ́n dó kpɔ́, è nǎ bló dě tɔn dó kpɔ́. Ényí nyɛ wɛ nyí éyɛ́ din ɔ́, nǎ ba mɛxó ɖokpó ɖo hɛ̌n ce. Parrain marraine yětɔn lɛ́ɛ. Nǎ ba mɛxó ɖokpó bó ná yi fí e amǐsa e nɔ yi ɔ́, nǎ yi mɛ e ɖó agun ɔ́, nǎ yi gɔ̌n tɔn. Ɛ̌, agun gán gɔ́n a? Nǎ yi. Ɛ̌? Nǎ yi. Bó ná yi ɖɔ xó ɖo dɔ̌n. Nǎ kanbyɔ́ mɛ ɔ́ ɖɔ agun towe jí ɔ́, ní è byɔ́ sinsɛn towe mɛ e xo dó Mawu ɖě xo dó hwɛ ɖe ɔ́, mɔ̌ jɛ́n è nɔ bló gbɔn xá asú mɛtɔn ɔ́ nɛ́ a jí. Ná kan xó byɔ́. Hǔn é hɛn ná yi agun gán gɔ́n. É ná yi, non, é ná yi ɖɔ é ná yi xo hwɛ ǎ mɛ. É ná sɔ́ hun fɔ ɖó te ɖo. Éwo, éwo. Nǔ e ɖo jijɛ wɛ lɛ́ɛ é. É ɖi ní wá sí kpɔ́n hwɛ wɛ nyí nukɔntɔ́ ɖo fí e asi ce ka wá bó jɛ yiyi jí ɔ́, gɔ̌n towe wɛ é jɛ yiyi jí bó ka gbɛ́ hɛn ɖo xwé gbe. A ɖo tɛn ce mɛ ɔ́, nɛ̌ a ka ná bló gbɔn? Azɔn ɖé ɖɔ è nǐ jlá mì ɔ́. È nɔ jlá wɛ. È nɔ jlá wɛ. Ná kanbyɔ́ mɛ e nyí responsable ɔ́, bó ɖo nukɔntɔ́, é ɖésú ná ɖó mɛɖé lɛ́ɛ ɖo wǔtu. Nǎ byɔ́ réunion conseil ɔ́ hǔn. Àbí asú kpó asi kpó ɖě kplá asi tɔn d'é mɛ ɔ́ ná tó mɔ hwɛ. Éo. Ní asú kpó asi kpó énɛ́ ɔ́ jló ná bló nǔ ɖagbe wɛ ɔ́, éyɛ́ ná se có asi ɔ́ ná byɔ́ mɛ. Ná éo, mauvais exemple nɛ́. Ná yi direct agun gán ɔ́ gɔ́n. Bóyá nǔ énɛ́ ɔ́ ɖě ɖo jijɛ wɛ ɔ́, mɛ e nukɔntɔ́ ɔ́ se ɖě ǎ, é tunwun ɖě ǎ, é ná ɖɔ gbɔn ɖě xá yě, é ná ná réponse ɖě dǎwe ɔ́. A bɛ́ vǐ ce lɛ́ɛ bǐ sésé d'é mɛ. Mɛ e ka ɖo mɛ zun ɔ́ ɖo xwé gbe mɔ̌ din bónú é wá yi agun gán gɔ́n ná lɛ́ mɔ agbɔ̌n ɖo xwé tɔn gbe a? É sixú zun ǎ. É ná sixú zun ǎ. Sukpɔ́ ɖé bó gbɛ́ hɛn mɔ̌ ɖo xwé gbe bɔ è wá agun mɛ nɔ. É ma ka gbɛ́ hɛn mɔ̌ ɖ'ayǐ nɛ́. Ɖěbǔ ǎ. É ma gbɛ́ hɛn mɔ̌ ɖ'ayǐ nɛ́. É nɔ mɔ ɖo yě wú ǎ, é nɔ mɔ ɖo yě wú ǎ, bɔ étɛ́ wá ɖɔ mɛ lěhunkɔtɔn ɖo afɔ lěhunkɔtɔn ɖo étɛ́ adingban wɛ. Bɔ surprise wɛ nɔ yi bló mɛ mɔ̌hunkɔtɔn có ná mɔ ɖɔ a mɛ lě wɛ ɖo afɔ lěhunkɔtɔn ɖe. Ɖiɖe mi ɖɔ gbɔn é ɔ́, é hɛn ná bló délégation bó yi agun gán gɔ́n. Bó ná ba ná kpé kpó comité ɔ́ kpó, é ɖɔ kpódó pasteur kpó bónú bó ma nǔ ɖe mɔ̌ wɛ ǎ, nya lɛ́ɛ ba bó ná kpé kpó comité ɔ́ kpó. Énɛ́ ɔ́, bɔ c'est que mɛ bǐ ó tunwun, bɔ è ylɔ́ ɛ dó comité mɛ bó gbɛ́ xó n'i lobɔ é ba ná se ǎ, è hɛn ná zé ɖó discipline. Ényí ɖɔ agun ɔ́ ɖo sɛ́n jí ɔ́, Ó ɖo alɔ jí nǔgbó. Agun ɔ́ hɛn ná zé ɖó sɛ́n glɔ́. Àbí? Bɔ azɔ̌ ɖě é yi bó nɔ́ wá xwé gbe ná yí bǐ sín así tɔn. È nǎ yí bǐ sín así tɔn. Xɔ élɔ́ é ná tunwun ɖɔ jlé a xɔ élɔ́ jɛ́n é byɔ́ ɖěvo mɛ. É ná ɖyɔ́. É gbɛ́ énɛ́ é ɖo obligé ba jó agun énɛ́ dó. É ná ɖo agun xa ɖó afɔ wú wɛ, agun xa ɖó afɔ wú kpowun wɛ. Mais gbɛ wɛ. Gbɛ wɛ. Gbɛ wɛ. Gbɛ wɛ. Gbɛ wɛ. Nú asi towe ma ɖo nǔɖé wa wɛ ǎ bó wá jɛ bló jí hǔn, tunwun ɖɔ gbɛ wɛ. Wúsú nú a tɔ́n gbeɖé, bɔ nǔkíko mɛ a tɔ́n ɖe, bɔ a lɛ́ kɔ wá bɔ asi towe nylá nukún hǔn, tunwun ɖɔ jlé é se xó ɖé dandan. Mi comprendre a? Ganjí. É se xó ɖé. Mɛ ɖé wá ɖɔ xó ɖé dandan. Amɔ̌ nú mǐ ka ná sɔ́ nǔ e nyí nǔ bɔ mǐ ɖo xwixwe dó wɛ, lobɔ é nyí nǔkplɔ́nmɛtɔ́ ɖaxó, bɔ sísí jɛ xá mǐtɔn Jezu Klísu ɔ́, nǔkplɔ́nmɛtɔ́ ɖaxó wɛ é nyí, bɔ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ e xwedó wɛ mǐ ɖe bó ɖo kplɔ́n énɛ́ ɔ́, bó ka ɖo hwlɛngán ná mɔ wɛ é ɔ́, bó ka ɖo mɛ ɖě ɔ́ zé dó akán zozo nu wɛ bó ɖɔ mì jlélé ní nɔ fínɛ́ bó se wǔvɛ́ bɔ nyɛ ka ɖo dě bó ɖo gbɛ ɖu wɛ ɔ́, Acɛ ɖětɛ́ mɔ yí wɛ un ɖe? Un mɔ acɛ ɖěbǔ yí ǎ, jǒxo dó ná. Acɛ ɖěbǔ ɖo fínɛ́ ǎ. Mɛ yadónú sɛ́mɛ tɔn wɛ nyí énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ bǐ kpowun. Dǎwe ɔ́ ní ba mɛ ɖagbe ɖagbe we, gbɛtɔ́ fífá, nyɔ̌nu ɖokpó, súnnu ɖokpó, bɔ é ná jɛ tagba ɖěbǔ ǎ, é ná yi mɛxó, mɛ e nyí nukɔntɔ́ ɖo agun ɔ́ mɛ, é ná yi gɔ̌n tɔn. Hwɛ wɛ wá mɔ, nyɛ wɛ nyí mɛ lě, nǔ lě ɖo lě bó ɖo lě, é ná se nǔ ɖě jɛ́n wɛ. Xɔ́ntɔn tɔn lɛ́ɛ, é ná nyí hɛ̌nnu tɔn lɛ́ɛ wɛ é ná ba dó éɖée jí ǎ mɛ. Ní ba xɔ́ntɔn tɔn vívɛ́. Vívɛ́ ɖě. É sì nyí nɔ asi tɔn ɖésú sín côté. Mɛxó ɖě asi tɔn ma si gbɛ́ nǔ ɖěbǔ ná ǎ, é ná hɛn mɛ énɛ́ ɔ́ dó así. Ní é ka ɖó, ní é yi famille tɔn mɛ ɔ́, é ná ébruité bɔ è nǎ gbɛ́ wǎn nú nyɔ̌nu ɔ́. Nyɔ̌nu ɔ́, é ka ba ǎ. É ka ba ǎ, ní yi ɖó é ɖésú tunwun ɖě, peut-être é ɖo famille mɛ gbɔn alɔ ɖé jí, é bóyá é ko tunwun. É wɛ zɔ́n bɔ é má ba nú hɛ̌nnu tɔn ɖěbǔ ní se ǎ. Xó tɔn lɛ́ɛ nɔ tɔ́n mɔ̌ ǎ. Donc é ɖo mɔ̌, é ná ba nyɔ̌nu ɔ́ ná ɖó sœur ɖé hǔn, é ná ɖó frère ɖé, é ná ɖó oncle ɖé, bɔ é tunwun ɖɔ mɛ énɛ́ ɔ́, é nɔ ɖɔ xó jɔ xó xá asi tɔn. Donc é ná yi mɔ mɛ mɔ̌, gbɛtɔ́ ɖě hǔn ko e. Ényí nǔ cí lě din ɔ́, nyɛ jɛ ná kanbyɔ́ gbeɖé kpɔ́n. Xó ɔ́ ní ma dlɛ́n asá bónú yě wá zé, é ná kpɔ́n mɛ bó zé. Yě wá zé wunfiamɔ́ bó jɛ nukún ɖé dó kpɔ́n asi tɔn ná jí ó, wǎnyíyí ɖě ɖó n'i ɔ́, é jɛ ɖe xlɛ́ wɛ é ɖe, ɖó asú ɖokpónɔ asi ɖokpónɔ wɛ yě nyí. Ényí nǔ ka cí lě ɔ́, nǔkplɔ́nmɛ tɛnmɛ tɛnmɛ yí wɛ mǐ ka ɖe ɖo Klísu gbasá énɛ́ ɔ́, ɖó xógbe ɖě tíin bó ɖo Bíblu mɛ bó ná ɖɔ xó ɖé bɔ é ná gɔn gǎ má sɔ́ we kpɔ́n ǎ. É ná sɔ́ gǎ we jɛ́n wɛ bɔ a mɔ towe bó sɔ́ ɖ'é mɛ. É yi amǐsa ɖokpó ɔ́, è nɔ mɔ mɛ tɔn bó nɔ sɔ́ ɖ'é mɛ jɛ́n wɛ. Nǔ cí lě din bónú hwɛ mɛ xóxó e ko ɖó xwe mɔ̌kɔtɔn ɖo afɔ e lɛ́ɛ zé wɛ ɔ́, bónú vǐ towe ka wá yi ɖó asú, vǐ towe nyɔ̌nu ka wá yi da asi, bɔ yě ka wá ɖo afɔ énɛ́ ɔ́ zán wɛ ɔ́, mama, xó tɛ́ ɖɔ gbé a ka ja? A sɔ́ ɖó xó ɖě bó ná ɖɔ ǎ. Nǔkplɔ́nmɛ tɛ́ kplɔ́n gbé mɛ gbé a ja? Ɖěbǔ sɔ́ ná kplɔ́n asi. Étɛ́ a ka si? Ɖó vǐ towe sú ɖo xwé ɔ́ gbe wá bó mɔ ya e dó nú papa wɛ mi ɖe é. Vǐ towe sí ɖo xwé ɔ́ gbe wá bó mɔ ya dó nú papa wɛ mi ɖe ɔ́, bó ka jɛ yědɛɛ tɔn lɔ ɔ́ jí din ɔ́, mama, a si ɖɔ xó a? A si ɖɔ xó a? Afɔ énɛ́ ɖě ɖě ɖe din ɖésú ɔ́, nú é má bló ǎ bɔ xó énɛ́ wá yi agun mɛ ɔ́, é ná zɔ́n bɔ vǐ tɔn nyɔ̌nu lɛ́ɛ hǎbǔ ná ba asú kpo. Abǐ? Ylado éɖée mɛ lɛ́ɛ nɛ́. É ná zɔ́n bɔ vǐ tɔn nyɔ̌nu ná ba asú kpo, é ná ɖɔ nɔ ɔ́ nɛ́. Nɔ ɔ́ nɛ́ ɖo afɔ énɛ́ ɖe xá tɔ́ ɔ́ nɛ́, bɔ nyɛ ná wá yi zé da. Vǐ lɛ́ɛ bǐ nɛ́ gbɛ́ gbe nú tɔ́ yětɔn nɛ́. Din ɔ́, mɛ e gbɛ́ gbe nú tɔ́ é wɛ ná se gbe nú nyɛ mɛ asú ɔ́ a? C'est que publicité nyɛ ná bló nú vǐ tɔn lɛ́ɛ ɖe, bó ka tunwun ǎ. Donc é ɖó ná, nú é ɖo tó jí din bó ɖo mǐ se, bó ɖo gbe mǐtɔn se wɛ, bó mǐ mɔ gǎn xó lɔ mɛ din, é ná tunwun ɖɔ jí mì ná bɛ́ alɔ tɔn wǒ lɛ́ɛ bǐ dó ami mɛ. Má mɔ̌ ǎ ɔ́, é ɖésú wɛ já bló publicité nú éɖée, bɔ publicité énɛ́ ɖě bló nú éɖée é ka ɖe ɔ́, é ɖo nǔ hɛn gblé nú vǐ lɛ́ɛ wɛ. Vǐ súnnu lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, peut-être è nǎ mɔ asi, parce que asi ɖé wá se mɔ̌ bó mɔ ɖɔ jí lé asú émítɔn nɔ. Asú émítɔn nɔ. Ya wɛ nɔ dó nú. Tagbajɛski wɛ. Tó Clanneuve wɛ. Mɛ e ma ko ɖo gbe se nú asú ɔ́ wɛ ǎ, bó ɖo gbe nya nú asú ɔ́ wɛ ɔ́, a mɔ ɖɔ vǐ sí ɔ́ ná húzú kannumɔgbɔ ɖo alɔ tɔn nu a? Donc vǐ tɔn súnnu lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ mɔ asi ɔ́, é ná vɛ́ wǔ. Nyɔ̌nu lɛ́ɛ ɖésú ná mɔ asú ɔ́, é ná vɛ́ wǔ. Donc mauvaise publicité bló nú vǐ tɔn lɛ́ɛ wɛ é ɖe. Ɖó è mɔ ɖɔ jí nɔ mɔ̌, vǐ mɔ̌. Comment se fait-il que vǐ ɖě hwɛ ji lɛ́ɛ á ɖe bǐ sín tɔ́ sín glɔ́? Bɔ mɛ é bɔ souvent ɔ́, nyɔ̌nu sukpɔ́ ɖo mɔ̌ mɛ. Bónú tagba bɛ́ ɖo hwɛndo ɖé mɛ din bónú azɔn nú vǐ towe ɖésú bɔ nɔ ná ɖɔ ní ma bló, bɔ vǐ lɛ́ɛ nɔ exécuter. Souvent, è ka tunwun ɖɔ malédiction wɛ a? Nudó wɛ mɛ. Nudó wɛ a? Nudó wɛ. Tɔ́ zɔn we, tɔ́ zɔn nú vǐ bɔ hwɛ mɛ nɔ ɖɔ jí ní ma bló. C'est que nudó wɛ bɔ é ɖésú ná wá zɔn nú vǐ. Nú tɔ́ ma tɛ ɖɔ xó tɔn ǎ bó ɖɔ Nɔ. É ko nyí akpa ɖo gbɛzán. Vǐ énɛ́ ɔ́, é ɖésú ná zɔn nú vǐ tɔn bɔ vǐ tɔn lɔ ná gbɛ́. Gbɛsu wɛ. É nɔ yi káká quatrième génération. Gbɛsu wɛ. Gbɛsu wɛ. Ényí nǔ cí mɔ̌ din ɔ́, nǔkplɔ́nmɛ tɛ́ mǐ ka ɖó din lo ná kplɔ́n jɔwunjɔjaví mǐtɔn lɛ́ɛ, alǒ nyɔ̌nu mǐtɔn lɛ́ɛ égbé din ɔ́, yě ba ɖɔ sise mɛ émí ɖe ɔ́ kún nyɔ́ bɔ émí jló ná byɔ́ ɖěvo mɛ ɔ́, afɔ tɛ́ lɛ́ɛ wɛ è hɛn yě ná ɖe bónú fífá ná se tɔ́n ɖo hwɛndo yětɔn lɛ́ɛ mɛ? ka vɛ́ wǔ mɛ ná. Ɖó nǔ ɔ́ ɖɛ mɛ wɛ è nǎ ɖe hwebǐnu, bó ná nɔ ɖɔ xó. Ɖó yě ná nɔ ɖɔ xó ɖo yěɖée lɛ́ɛ mɛ, yě ná nɔ zé nǔɖé hwlá dó yěɖée lɛ́ɛ ǎ. Asú kpó asi kpó nyínyí yětɔn nɛ́. Asú kpó asi kpó nyínyí ɔ́. Ah, asú ce, a ka tunwun nǔ e wa mì égbé a? Asi ce, a ka tunwun nǔ e jɛ égbé a? C'est-à-dire dialogue, nǔ e yovo nɔ ɖɔ dialogue, mi ná nɔ ɖɔ xó ɖo miɖée mɛ, bó ná nɔ se xó dó nu nú miɖée. Asú towe gbɛ́ nǔɖé hǔn, tɛ́nkpɔ́n bó se n'i. Énɛ́ ɔ́, asú towe gbɛ́ nǔɖé a nǎ se n'i ɔ́, é ko gosín xwé gbe. Kplɔ́n ɖo xwé gbe. A nɔ se tónú tɔ́ towe kpó nɔ towe kpó, a nǎ se tónú asú towe. Ní a nɔ se tónú nú tɔ́ towe kpó nɔ towe kpó ɖo xwé gbe ɔ́, a nǎ se tónú nú asú towe. Nǔ énɛ́ ɔ́ é hɛn asúxwé gblé nú gbɛtɔ́ ɖo nukún ce mɛ lě. Yě ɖo fiançailles, bɔ yě jló ná tɔ́n, bɔ tánti ɔ́ ɖɔ ní li takín nú émí, émí ná ɖa nǔ ɖ'ayǐ bɔ é ná ɖu. É ɖɔ éeǒ, ɖěe émí jló ná tɔ́n din kpódó fiancé émítɔn kpó din ɔ́, é wɛ é ná zɔ́n émí nǔ. Émí mama, un ko gbɛ́ énɛ́ ɔ́ nú we, un ko gbɛ́. Nɔ tɔn ka ko kú, tɔ́ tɔn ko kú, tánti énɛ́ ɔ́ wɛ ɖo hinhɛn wɛ. Tánti ɔ́ ka ɖó vǐ ǎ, éyɛ́ wɛ é zé dó vo ɖó vǐ ná bɔ tánti ɔ́ ɖɔ có blǒ nú mì, bɔ type ɔ́ ɖɔ éeǒ, nǎ nɔ te, nǎ nɔ te bɔ a nǎ li takín. É ɖɔ éeǒ, éeǒ, nǔ énɛ́ lɛ́ɛ wɛ un nɔ ba ǎ. Éeǒ, bɔ nu bɔ ɖo xó ɖɔ wɛ mɛ ɖě ɔ́ ɖɔ nǎ nɔ te bɔ a nǎ li takín ɔ́ nú mama. Má nyɛ jɔ kplá we tɔn a? Nǎ nɔ te sín. Gbǎ avɔ bó li takín ɔ́ n'i ɖó mǐ ko ɖo Moulinette hwenɛ́nu ǎ. Ɖyɔ̌vǐ ce xó ɖɔ un ɖe. Ɖyɔ̌vǐ mɛ ce xó ɖɔ un ɖe. É ɖɔ gbeɖé, émí kún ná bló ó. Type ɔ́ ɖɔ bɔ ní é mɔ̌ wɛ ɔ́, émí kún ka sɔ́ ná tɔ́n xá ɛ ó. Mi tunwun ɖɔ nǔ énɛ́ ɔ́ wɛ zɔ́n bɔ è gbɛ́ yěɖée a? Súnnu e kplɔ́n. É ɖɔ ɖěe é ko gbɛ́ nǔ nú tánti tɔn, nɔ e hɛn, nɔ é wɛ ji ǎ mɛ, é wɛ hɛn bó zé dó azɔ̌ mɛ, bó kplɔ́n ɛ bɔ nǔ e nyí égbé ɔ́, ɖěe éyɛ́ ko gbɛ́ gbe nú nɔ tɔn ɖo nukún émítɔn mɛ. É hɛn ɔ́. Émí ɔ́, étɛ́ mì nyí? É hɛn ná gbɛ́ nú nɔ élɔ́ tɔn sɔ. Nɔ ɔ́ ma alo ɛ nyí énɛ́ ɔ́ nɛ́ o. Nɔ éyɛ́ tɔn alo wɛ o. Hwɛ̌ có è sɔ́ nǔ ɖokpó bɔ yě yi famille ɔ́ gɔ́n bɔ è sɔ́ nǔ bó dó lési bó ɖo le bɔ mama ɔ́ súnnu ɔ́ sín nɔ nɔ ɖɔ nú vǐ tɔn dó gbe yětɔn mɛ ɖɔ mɛ élɔ́ ka sixú nɔ kpɔ́ xá mǐ din a? Ɖě é bló gbɔn élɔ́ din ɔ́, mǐ ka sixú sɛkpɔ́ mì blí mì adɛ a? Énɛ́ lɛ́ɛ bǐ e dǎwe ɔ́ cyán kplé. É gbá asi ɔ́ mɛ. É sɔ́ mɔ asú da káká mǐ, é sɔ́ mɔ asú da gbeɖé ǎ. A mɔ nǔ a? Nǔ énɛ́ kpɛví énɛ́ din ɔ́. Énɛ́. Nǔ ɖokpó ɖě ɖ'é mɛ kpɔ́n wɛ ɖɔ xomɛsin a ba fínɛ́ dɔn ná wɛ ɖésú xomɛsin. Ɖó souvent nú è sin xomɛ ɔ́, ba ná jó agban mɛ ɖě dó bó ná yi dó fí. Bɔ é sɔgbe a? Xomɛsin wɛ ná ɖe. Bɔ Mawu ɖokpó ɔ́ sɛn gbé mi ka xwe. Xomɛsin wɛ, nú xomɛsin wɛ ná ɖe kpo. Bó ná ɖó bó ná zé mɛ ɖě hwe sín gbǎkún sɔ́ cyɔ́n. Bó ná zé adɔkɛn mɛ ɖě hwe tɔn sɔ́ sin. Bó ná zé afɔkpa mɛ ɖě hwe tɔn sɔ́ sin. Énɛ́ ɔ́, é ɖo mɔ̌ kpɛ ɔ́, é nɔ ɖo facile. Mi mɛ e nyí Racine Africa TV kpɔ́ntɔ́ e mi, nú mitɔn wɛ nyí ɔ́, nǔtɛ́ wɛ mi hɛn ɔ́ mi ná bló? Nǔtɛ́ mi ka hɛn ɔ́ mi ná kplɔ́n papa énɛ́ ɔ́? É ɖo kinkanbyɔ́ ɖɔ mi kplɔ́n nǔ émí. Afɔ tɛ́ mi ka hɛn ɔ́ émí ná ɖe, bónú fífá ná sixú wá hwɛndo émítɔn mɛ? Nú mi tɛ́nkpɔ́n bó wlán nǔ sɛ́ dó mǐ ɔ́, énɛ́ ɔ́ mǐ ná ɖɔ sɛ́ dó yě. É ka nyí mi ylɔ́ bó ɖɔ xó ɖé zé sɛ́ dó mǐ gbɔn 97 65 15 00 jí ɔ́, un mɔ ɖɔ mì jlé mǐ ná lɛ́ yí xó mitɔn ɔ́, bɔ papa ná yí se. Lo ɔ́, ényí mǐ ɖo fí ɖé bó ɖo fífá kan xo wɛ ɔ́, é nyí sinsɛn sín xwé ɔ́ gbe kɛ́ɖɛ́ mǐ ná xo fífá kan ɖe ǎ. Mǐ yí kplɔ́n ɔ́ sín dɔ̌n ɔ́, mǐ ná wá zán ɖo xwé mǐtɔn lɛ́ɛ gbe jɛ nukɔn, bó ná zán ɖo mɛ e lɛ́ lɛ̌ dó mǐ lɛ́ɛ, bó ná zán ɖo hɛ̌nnu mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ. Fí e mǐ ko gbɔn ɔ́ bǐ ɔ́, mǐ ɖó ná ɖe wǎnyíyí sín xó e mǐ nɔ yí bó nɔ yí se ɔ́, mǐ ɖó ná ɖe gbɔn fí bǐ. A ka tunwun ɖɔ ɖěvo wɛ jló mì bɔ émí ná yí ɔ́, xwé gbe wɛ ná fá hwɛ̌, cóbɔ a nǎ sixú mɔ ali. Xwé gbe ma fá ǎ, é kpɛn. Ényí súnnu wɛ ná nyí, bó nyí tagbanɔ wɛ, papa ná nyí tagbanɔ ɔ́, é ko hɛn nǔ bǐ kátá. É ka nyí xɔ́ntɔn e ná ɖó ɔ́ ɖó wɛ é ɖó ɔ́, é ná ko kplɔ́n nǔ i ɖɔ nyɔ̌nu énɛ́ ɔ́ zě é jínjɔ́n ayǐ ɖo fí ɖokpó. Alǒ fí e yí é ɖe dɔ̌n tagba ní tín ɖo dɔ̌n bónú è nya ɛ bónú é kó wá jínjɔ́n xwé gbe. Hǔn hwenɛ́nu mɛ tɔn mi kɛnklɛ́n bónú nǔ mɔ̌kɔtɔn, xwlékpɔ́n mɔ̌kɔtɔn wá hɛ̌n ɖé lɛ́ɛ mɛ ɔ́, mi kɛnklɛ́n bónú mɛ ɖokpó ní fá, bónú è ná ɖu ɖo mɛɖée jí, bó ɖo nu blá wɛ, bó ɖo yɛhwe ɔ́ xa wɛ káká ɔ́, É kɔn nɔ fa bɔ è nɔ ɖo fá nu ǎ mɛ. Fífá ná tíin gbe ɖokpó, fífá ná wá, é kɔn nɔ fa ǎ. Lo ɔ́, nú ma ka ná nyí mɔ̌ ǎ hǔn, mi kɛnklɛ́n wɛ zɔ́n bɔ xó élɔ́ mǐ mɔ tɛn bó zé dó te bónú mi ná si zé nǔnywɛ́ ɖ'é mɛ ba yi zán. Lo ɔ́, nyɔ̌nu wɛ nɔ wa ta nú asú tɔn. Bíblɔ ɔ́ ɖésú mɛ ɔ́, é ɖɔ mɔ̌, nyɔ̌nu ɖó ná wɛ ta nú asú tɔn dandan. Ényí mǐ zé ɖó mɔ̌ ɔ́, fífá ná tíin bɔ hɛ̌nnu ɔ́, é ná nɔ fínɛ́ sín zǎnzǎn káká sɔ́ yi dó gbadanu. É ná cɛ nú mi, mi bo kúdó mɛ kpɔ́n kpódó yɛ̌yi kpán.